i kunwi, i kunemti i d-isellen i wahin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Dima akken nemsaɣ tannumi yid-wen, tadwilt n tcerɛit n ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbya, dima ɣer yisawalen-nwen, tzemrem ad tessiwlem yid-neɣ akka alamma d ttnaṣfa n wass ad neṭṭef i yisawalen-nwen, aql-aɣ dima yid-wen di tedwilt n ddin d tcerɛit. Nesɛa asiwel amezwaru, Sabrina. Axir a Sabrina. Ur d-nsell ara akken ilaq, a weltma. Alo. Faḍma yid-neɣ, a lxir? Axir fell-awen. Axir a Nna Faḍma. Ay, yesselmek, ɛqel ḍayli. Merḥba yes-m, kem-yuɣ wara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a yelli, teɣzi leɛmer-im, ncallah. Mi ṭṭef Rebbi afus, ṣaḥit a Nna Faḍma. Ncallah, yesselmek a yelli. Aql-ikem deg ccix, anɛam, yerbeḥ. Anwa yellan Burbiya? Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ɛebderreḥman Burbiya, Allah ibarek. Ma sha Allah, ncallah, ma sha Allah. Ncallah. Ya ccix, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir a Nna Faḍma. Axir a ccix, a mmi. Axir lɛafiya. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Lḥemdullah. Kenwi labas irkelli? Ad k-yejɛel Rebbi, ncallah, di pilier n lislam, ncallah. Ncallah, ajmaɛin, ncallah. Rebbi d leḥbab-is, ncallah. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Yesselmek a mmi. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Nekk la première question a mmi. Anɛam. Anɛam, dayma a mmi, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef Ɛisa ɛlayhi ssalam. Anɛam. Mi s-qqaren Ɛisa Lmasiḥ. Anɛam. Bɣiɣ ad fehmeɣ, qu'est-ce que ça veut dire, Ɛisa Lmasiḥ. Anɛam. Aseqsi wis sin. Wis sin. Wis sin ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit. Taẓallit, est-ce que chaque rekaɛa, c'est-à-dire, bon, aql-i ẓẓulleɣ ṣṣbeḥ, snat deux rekaɛat n ṣṣbeḥ, umbeɛd ad sellmeɣ, est-ce que ad rnuɣ liqama? Ma ad rnuɣ liqama, chaque, meḥsub, ma ad rnuɣ taẓallit yiwet deffir tayeḍ. Ma ad rnuɣ liqama neɣ yiwen ubrid kan. Anɛam, aseqsi wis tlata. Ma wis tlata, tagi ulac. Teɣzi leɛmer-ik. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Faḍma, qqim yid-neɣ ad tesleḍ i tririt. Ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41, nesɛa asiwel nniḍen n Mḥend yid-neɣ, a lxir. Alo, a lxir, ma azul fell-awen. Merḥba yes-k, anɛam. Axir. Axir, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-ak-id yid-s. Anɛam, akken isell. A sidi, win ixeddmen ṛṛecwa, est-ce que yelha neɣ ala? Acu-t, wacu uɣilif, acu-t? Ṛṛecwa. Win ixeddmen, win ixeddmen, win ittaken ṛṛecwa, ala, neɣ est-ce que yelha neɣ ala? Wa k-steqsiɣ ɣef tẓallit, ḥakim ɣef tẓallit, mi ẓriɣ ara acimi. Anɛam. Bɣiɣ ad ẓẓalleɣ, bɣiɣ ad ẓẓalleɣ seg wul, ur ẓriɣ ara acimi, ḥakim ad ẓẓalleɣ, ur ẓriɣ ara acimi. Ur tezmireḍ ad tẓalleḍ? Yerbeḥ, anɛam. D ayagi i d iseqsiyen-ik a gma? Ah, dayen, ṣaḥa, dayen, madam. Qqim-d yid-neɣ ihi ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen, lxir? Lxir fell-awen. Merḥba yes-k a Ḥsen. Anɛam. Ccix-nni neɣ lxir fell-ak. Lxir, lɛafiya, k-iɛuzz Rebbi. Bon, Allah yeslam, nekkni d l'association des handicapés, ẓriɣ belli ilaq ad tekkim ad aɣ-tɛawnem. Anɛam. Acu bɣiɣ ad s-iniɣ i Ccix Burba, akken tura llan wigad ur nesɛi ara tapuciṭ uyefki, llan wigad ur nersi ara, llan wigad i ixuṣṣen, mačči d cwiya dagi deg idurar-agi-nneɣ. Bɣiɣ tiɣri n ccix-agi-nneɣ, mi netta ad ihder ɣef wayagi, d ayagi kan. Tanemmirt aṭas, Ḥsen. C'est le nom, sans dire à kunwi. Ass-agi llan imuḍan ttmettaten kan akken qqaren, s ttawil. Ma ulac uɣilif. Ad aɣ-tɛawnem di temsalt-agi, ad d-hedreḍ fell-as. Aḥsen, aḥsen. Uqbel ad tgezmeḍ, ma ulac uɣilif, tzemreḍ ad d-terreḍ tama, xersum tama, ad ɣ-d-tiniḍ anda. Ma ulac uɣilif. C'est une association des personnes handicapées, Lbaraka, nesɛa siège-nneɣ, nesɛa deg Waḍiyen. Yerbeḥ, tanemmirt. Imuḍinen d luluf i d-yettasen. Llan, meqqar, llan c'est des puces, même pas sachet de lait swen. Donc, twalaḍ amek aqbayli yettsetḥi akken ixuṣṣa, neɣ akken ifk-iyi. Donc, nekkni s confiance asen-d ar ɣur-neɣ. Acu akka, ad d-ifk tamuɣli-ines ccix, ad d-ifk tiɣri-ines. Balak, ncallah, tiɣri-ines ad taweḍ, ad yili d ssebba n lxir, ncallah. Tanemmirt, Ḥsen. Ma ulac uɣilif, eǧǧ-d numéro-inek. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa asiwel nniḍen. A lxir a Wiza, axir. Lxir, lxir, lxir. Tagi, mi sɛeddiɣ a mmi, yah. Yah, mi yessefhem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ulac deg-s, anɛam. Axir a gma. Axir? Ada, tura kan, ada. Alo. Alo, lxir. Merḥba yes-k. Lxir. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ ɣef wid yesɛan le compte en euro, yettbeddil-iten-id di berra. Amek a gma? Nniɣ-am, win yesɛan un compte en euro, yettxelliṣ s l'euro, yettbeddil-iten-id berra. Yerbeḥ. Yettbeddil-iten meḥsub berra, di ssuq, meḥsub yettawi lfayda-nni, ma d leḥram neɣ ala. Mačči di la banque i ten-id-yettbeddil. Nefhem aseqsi-inek a gma. Wagi kan? Wagi kan. Yerbeḥ. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ ihi tiririt ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Tanemmirt. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, i kunemti, i kunwi i yebɣan ad testeqsim ass-agi n lǧemɛa Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad, i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen ṣṣbeḥ-agi arma d ttnaṣfa n wass. Fatiḥa, lxir. Axir fell-awen. Ɣezman, lxir. Fatiḥa. Axir, Ccix Burbiya. Nekk zemreɣ ad steqsiɣ. Anɛam, ih. Yerbeḥ. Nɛam-k dayma, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef tẓallit di lweqt. Tusemma ma yelli ma d-yaddan kan ccix, ilaq sur place ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, neɣ xas tḍamir akka 5 dqayeq, 10 dqayeq, ur tettfat ara. Wa steqsi wis sin, ɣef zzwaǧ n la famille. Safi, sɛiɣ gma yebɣa ad yaɣ yelli-s xalti. Ubeɛd nniɣ-as d akken zzwaǧ n la famille-agi ur yelha ara, netta yenna-k ddalil akka di Lqur'an neɣ di ssunna i d-iqqaren ur yelha ara zzwaǧ-agi la famille, dɣa ma ṣṣeḥ a ccix, annect-agi neɣ ala. Wa steqsi aneggaru ɣef dduɛa, zeɛma dduɛa, ma tedɛuḍ akka s teɣzi n leɛmer, akka i tedɛuḍ iman-ik, ad ssiwḍeɣ ad yiɣzif akka leɛmer-iw, ad xedmeɣ akka ddin akken ilaq yal kulli. Ma yella annect-nni yeǧǧa-d, neɣ qqaren-ak d akken leɛmer n bnadem iḥedded-d déjà asmi d-ilul, safi d iwumi ad tedɛuḍ ɣef teɣzi n leɛmer, xaṭer yella leɛmer-is d ayen iḥedded. D ayagi kan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Fatiḥa. Qqim yid-neɣ. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣaḥit, بارك الله فيكم. Ulac uɣilif. Baraka. Nesɛa aseqsi n Ṣaliḥa. Ṣaliḥa, lxir, mreḥba. Ṣaliḥa. Alo. Axir. Am d-nsel. Anɛam, xajman axir. Axir fell-awen. Anɛam, a Ṣaliḥa. Axir, anɛam, aseqsi-inem. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Ur d-tesliḍ ara. Am d-nsel. Am d-nsel akken ilaq, xas seqsi-d, xas. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ beṭṭu amek i ilaq. Beṭṭu. Beṭṭu n urgaz yuɣen snat tilawin, yiwen yesɛa 10, yiwen yesɛa rebɛa. Amek i ilaq ad bḍun, ama d axxam, ama d cciyam? Trika, amek ad bḍun trika? D anwa i teɛna temsalt, ma ulac uɣilif sefhem-aneɣ-d d anwa ara yebḍun cci-agi. Argaz-agi yuɣ snat tlawin. Snat tlawin, ih. Yiwet yesɛa kan rebɛa, yiwet tesɛa kan 10. Amek i ilaq ad bḍun? Ayen sɛan yakk. Semmeḥ-iyi, yemmut urgaz-agi? Ha? Yemmut neɣ yedder? Argaz-agi yemmut neɣ amek? Anɛam? Mazal-it d lḥay neɣ yemmut urgaz-agi? Anɛam. Ih, mazal, mazal. Yerbeḥ, yerbeḥ. Yerbeḥ, ṣafi. Ad tesleḍ ihi i tiririt yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Qqim-d a Ṣaliḥa yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen n Wahiba. Wahiba, lxir. Axir fell-awen. Axir, lɛafiya. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni, ayenni, ẓriɣ ma swaswa ad t-id-awiɣ kul ḥal. Tin kan deg qqaren: لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله بل أحياء عند ربهم يرزقون. Akka swaswa la maman. Swaswa. Anda d-nnan, ṣaḥit, a ccix. Anda d-nnan-iyi-d tagi zeɛma f ṣṣaḥaba i tt-id-wwin asmi ruḥen zeɛma ad xedmen lmeɛraka-nni, asmi yeffeɣ Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ad xedmen lmeɛraka, wwin nnan-as win ay yemmten ukk di lmeɛraka-agi, xas zeɛma tenṭen-ten, ur ten-nettnaɣ, ṭufen, ṣafi kan qqimen kan akkenni, ddren, zeɛma, aksum-nsen ad iqqim akkenni. Zeɛma nnan-asen lukan ad truḥem tura kan ad t-id-teskeflem, ad tafem mazal-iten akken, ṣafi kulci ur ten-yuɣen. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ayagi dɣa d ṣṣeḥ, f annect-agi i d, ṣafi i tt-id-yenna, neɣ zeɛma yenna-d kan akka zeɛma bac akken ad ruḥen ad sɛun lkuṛaj, ad ruḥen ad jahden, ṣafi ad ruḥen ad jahden ɣef lǧal n ddin. D ayagi bɣiɣ a ccix. Qqim-d yid-neɣ a Wahiba. Tanemmirt ɣef useqsi-inem. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel n Nura. Nura, lxir. Axir, axir fell-awen. Axir, axir. Bɣiɣ ad d-fkeɣ aseqsi-inu i ccix. Ulac deg-s, aql-akem yid-s. Ṣaḥit, a ccix, xir fell-awen a ccix. Axir, lɛafiya. Nekkini d Ṣafiya si Tizi Wezzu, bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, sɛiɣ aɣbel akked urgaz-iw, zewǧeɣ 8 cchur ayagi, ur nemsefham ara yakk. Ccɣel am akken-nni ur iḥuss, yesraḥ ara akk s tmeṭṭut-is. Yeṭṭafar kan d imawlan-is, nekkini yebna-yi axxam weḥd-i, ccɣel ad d-yeǧǧ ad iruḥ, ur d-ittezzi ara akk ama d tameddit, neɣ ad d-ikcem lawan n 3 neɣ 4 ad yefqeɛ kan, nekkini ttḥewwiseɣ amek ad t-id-jebdeɣ, ur yufiɣ ara. Nekk bɣiɣ ad d-fkeɣ aseqsi-inu i d-iniɣ, ma yella ad ḍelbeɣ berru, après 8 cchur, zzwaǧ-iw neɣ ad rjuɣ. Yerbeḥ. Ṣaḥit, ɛṭikum ṣṣaḥa. Tanemmirt, tanemmirt ɣef useqsi-inu. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ. Ad d-nernu asiwel n Fazya, teqqal ad d-nerr. Fazya, lxir? Alo, xir fell-awen. Xir zman, anɛam. Xir lɛafiya. Xir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem yid-s. Anɛam. Ad ɣ-d-yini d acu lmeɛna n zzani u zzaniya. Yerbeḥ. Est-ce que d tin i izewǧen neɣ? Tanemmirt a Fazya. Tesleḍ i tiri tessawal n ṛṛadyu. Wagi kan i d iseqsiyen-im? Ṣaḥit. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ, akka yid-wen arma d ttnaṣfa n wass, iseqsiyen-nneɣ Faḍma i d-izwaren s useqsi n Ɛisa Lmasiḥ, akka i d-tenna deg wawal-is. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut dayman ad d-neckeṛ wigad-agi ibedden ɣef tedwilt, wigad-agi ad d-issawalen, wigad-agi yettmeḥsisen tadwilt-agi n tcerɛit. Ncallah d ayen ad d-yawin lfayda aṭas, ad d-yawin tamusni. Ad nernu ad d-neckeṛ Nna Faḍma, yeɛni yerran leɛnaya, yerran azal aṭas i tedwilt, yeɛni ad d-issawalen yal ddurt di lawan-agi. Aseqsi-ines d aseqsi, yeɛni, s wazal-is, axaṭer icudd ar Nnabi-agi ɛaḍim, Nnabi Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Sidna Ɛisa d laya i d-ifka Ṛebbi, d lmuɛǧiza i Banu Isṛayil, asmi llan ur ttamnen ara ala s wacu ttwalin, ifka-yasen-d Sidna Ɛisa bla ma yesɛa baba-s. D lmuɛǧiza, yeɛni yemma-s Meryem ɛalayha ssalam, i d-yewwi Ṛebbi taqsiṭ-is aṭas, yeɛni di tsurtin, surat Nnisa, surat Lmaida, surat Meryem, surat Lisra, surat aṭas, yeɛni anda d-idder isem n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Netta aseqsi-ines, ayen Ṛebbi sebḥanu yenna-d, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni Lmasiḥ, وما المسيح إلا, yeɛni رسول، وما المسيح, Ṛebbi yedker-it-id akka s yisem-agi n Lmasiḥ. Imusnawen qqaren-d awal-agi yettuɣal ar sin lumuṛ. Imma axaṭer yella ma yennal lɛebd, yeɛni ur yettwalin ara, yeɛni ad t-isfeḍ akkagi, d asfaḍ, d asfaḍ, يمسحه مسحا, ad s-yekkes ad yuɣal yettwali. Ma yennal yiwen yesɛan, yeɛni, lehlak, yeɛni n aglim, d aglim, yeɛni yettruḥ-as lehlak-nni, akka yettemsaḥ fell-asen, yettruḥu. Wagi d ṛṛay amezwaru i d-fkan kra imusnawen. Wiyaḍ nniḍen qqaren-d yettwasemma Lmasiḥ axaṭer d lɛadda ar Iwdayen, Lyahud, ma d-ilal llufan, yeɛni ttemsaḥen-t s zzit n uzemmur, zzit uzemmur d zzit n lbaraka, ula di ddin-nneɣ, Ṛṛasul iqqar-d: ادهنوا بها فهي شجرة مباركة. Zzit uzemmur. Fa Banu Isṛayil, ma d-ilal llufan, ttemsaḥen-t, yeɛni s zzit uzemmur. D'ailleurs, même en français, s trumit, qqaren-as le Christ. Le Christ, c'est le Christos. C'est un mot grec. Christos-agi, c'est un mot grec. Lmeɛna-ines d ccay lmemsuḥ, d lḥaǧa yettwamesḥen. Mu qqaren Christos-agi, mbeɛd yuɣal yewwi le mot Christ. Akka. D wagi i d lmeɛna n Lmasiḥ, yeɛni. Akka, yeɛni, wacu ɣriɣ d wanect-agi n tmusni-nneɣ deg wanect-agi. Tanemmirt a Ccix, nruḥ ar useqsi-ines wis sin ɣef tẓallit. Taẓallit yesɛan liqama d taẓallit n lfariḍa kan. Lfariḍa kan, yeɛni llan xemsa tẓulla, taẓallit n ṣṣubḥ, tagi ad txedmeḍ liqama, taẓallit n ṭhur ad txedmeḍ liqama, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Ama tigad yernan am lfejr, lfejr, yeɛni, umi neqqar nekkni uqbel ṣṣubḥ i tettili, d nnafila, tagi ur tesɛi ara liqama. Ur tesɛi ara, axaṭer d nnafila. Nnawafil irkelli, am ḍḍuḥa, ṣalat ḍḍuḥa, am ayen ad d-yasen beɛd ṭhur neɣ qbel, neɣ lɛaṣer uqbel-is, tigad umi neqqar nekkni rawatib, tigad ur sɛant ara, nnawafil ur sɛant ara liqama. Wagi d tiririt. Seqsi n Mḥend, anda i d-yenna ɣef rrecwa, rrecwa di tura ddin. Lmeɛna n rrecwa, acu-tt? Lmeɛna n rrecwa, ilaq ad nefhem tamezwarut, Mḥend, aseqsi-ines d aseqsi tani yesɛan azal ameqqran, axaṭer d lehlak yettilin di tmetti, dans une société. Rrecwa-agi d ayen, yeɛni, igezzmen lɛalaqat, d ayen i d-ittawin lbeɣḍ, lbeɣḍ gar imdanen, d ayen, yeɛni, yekkaten l'économie, tadamsa n tmurt, di lusus-ines, di llub-ines, rrecwa, d ayen n dir maḍi, armi yewweḍ Nnbi ucbiḥ, yenna-d: "لعن الله الراشي والمرتشي." Yelɛen Ṛebbi sebḥanu, yessufeɣ-it si ṛṛeḥma-ines, winna ixedmen ṛṛecwa-agi. Ṛṛecwa-agi, acu lmeɛna-ines? Tura, labd yefka-yas amekkan, ddula, aḥkim, agellid, win iṭṭfen tamurt, yerra-t deg yiwen umekkan, ad ixdem lxedma-ines. Ad truḥeḍ keččini, iwakken ad txedmeḍ lxedma. Netta lmefruḍ ad ixdem lxedma-ines, yettwaxelleṣ fell-as. Ad yuɣal ad k-iḍleb, yeɛni tajɛalt, ad k-iḍleb kra, tijɛalin-is neqqar, iwakken ad k-d-ixdem ccɣel netta yettwaxelleṣ fell-as. Ad t-ixdem. Ad k-t-id-ixdem, kečč ad s-tefkeḍ idrimen. Ata tajɛalt, tettwali lmeɛna-ines, tijɛalin. Ad d-ffɣen les projets, amek i nettwali, ad d-ffɣen kra les projets, ad ten-yawi yiwen ɛla ḥsab, normalement, les compétences, ɛla ḥsab le moins-disant, ɛla ḥsab, yeɛni, llan lqawanin meɛruf deg annect-agi. Ad iruḥ ad d-yawi yiwen i yessen, iwakken ad s-yefk tajɛalt, même il n'est pas compétent, même ad ixelleṣ fell-as. Ad yawi lḥeqq n wayeḍ. Ad xedmen tamzizzilt, un concours, un concours, timzizzilt, dans une, matalan, dans lwaḍifa, akka d lxedma, ad tafeḍ yiwen ad d-yas s wadda, ad d-yefk tajɛalt bla ma yesɛa les compétences. D ayen, yeɛni, llan di tmurt, a Racida, ulac ḥaǧa yeffren deg wannect-agi, wa yettḥewwis ad yawi azrif, lḥeqq n wayeḍ, wagi d lḥaram, ilaq ad yebɛed s wannect-agi, iwakken ad d-yawi leḥlal, ad yečč leḥlal, d Ṛebbi i yettrezzaqen, ورزقكم في السماء وما توعدون، وهو الرزاق يرزق من يشاء بغير حساب. Nekkni d ssebba kan, ass-agi yezmer Ṛebbi ad k-d-yefk lḥaǧa, balak azekka ad k-t-yekkes, azekka ad d-tawiḍ lḥaǧa s leḥram, azekka ad d-iṣubb, akka, wagi d tamsalt, tagi d lmuḥaḍata, mačči d lḥaǧa ad njaweb akka. Ama ayen i d-yenna ccreɛ, iban, Ṛebbi yelɛen yiwen ixeddmen lecɣal-agi. Lḥukm-ines ilaq ara. Ilaq ara. Nruḥ ar aḥric-ines wis sin, anda i d-iseqsa ɣef tẓallit, ini-k yebɣa ad iẓẓal, yesɛa lebɣi ad iẓẓal, lameɛna dima yettkikru, yewwiḍ ara i wakken ad iẓẓal. Taẓallit ur ilaq ara ad s-nexdem, amek i qqaren-agi tura, d ugur. Ur ilaq ara ad yili d ugur. Taẓallit, ad d-kkreɣ, yiwen iseqsa-yi-d iḍelli, waqila neɣ send iḍelli, yenna-d, a ccix, nekkini bɣiɣ ad ẓẓalleɣ, acu i ilaq ad xedmeɣ, ad tubeɣ, d ugur, yerra-t d ugur, arami nniɣ-as ulac acu, azekka d lǧemɛa, awi-d nniya, cucef, ruḥ ar lǧameɛ, teẓẓalleḍ am keččini am wiyaḍ. Ulac ukelli, yeɛni, ugur deg-s. Akka ad txedmeḍ. Ur ttak ara, axaṭer winna d lwaswas n cciṭan. Keččini amek ad teẓẓalleḍ, ur tessineḍ ara, d adrar, amek netta d ayen isehlen. Ad truḥeḍ ar lǧameɛ, ad tcucfeḍ, truḥeḍ ar lǧameɛ, amek xedmen, xdem. Ad tɛelmeḍ, ad tissineḍ, ad tḥefḍeḍ yiwet n rrekɛa, ur tessineḍ ara lfatiḥa, ɣer-itt-id teɛwej, maɛlic, iqbel-itt Rebbi, rkeɛ, seǧǧed, une fois, deux fois, trois fois, xlaṣ. Ad tuɣal c'est une routine. Ad yuɣal lɛebd ur ilaq ara akk ad t-yerr d ugur. Ad iruḥ ur yettawi ara nniya-nni i ilaqen annect-ilat, awal amek ad xedmeɣ akkagi, wagi cciṭan i ixeddem, i wakken daymen yiwen ad t-yettruporti, i wakken ur yettqerrib ara ar ɣur-s. U taẓallit neḥwaǧ-itt irkelli, d ayen i neḥwaǧ, ilaq yiwen ur s-ixeddem ara, yeɛni, d ugur, ur ilaq ara d adrar, i wakken ad yeẓẓal d nniya, ad iruḥ ad icucef, d lferḍ, d lferḍ, akka. Ḥsen i d-yefkan tiɣri-ines, yiwet n tdukla ɣef imeɛḍar i iḥemmlen akka ad tɛiwen imdanen, aṭas akka dɣa n tdukliwin iqeddcen deg wannar-agi, nek akka yella lexṣaṣ n lmuḥtaǧin neɣ wigad i yeḥwaǧen. Tzemreḍ ad d-tegreḍ tiɣri-inek? Naɛam, Ḥsen, yeɛni, yefka-d, yeɛni, tiɣri, tiɣri, ncallah, tewweḍ-d ar ɣur-nneɣ, ɣef wigad ixuṣṣen imeɛḍar, netta ihḍer-d xaṣṣatan ɣef imeɛḍar, ihḍer-d ɣef widak ixuṣṣen, Wigad ixuṣṣen, tiwaculin ifren, ur tent-issin ara lɛebd, ttsetḥin wakken ad ruḥen ar wiyaḍ, amek i d-qqaren, yeɛni, تحسبهم أغنياء من التعفف, ur steqsayen ara, d lɛiffa, ur ḥemmlen ara ad ruḥen ad sutren imdanen. Nutni yenna-d nekkni nessen aṭas akka twaculin, aql-aneɣ di temḍiqt-agi kra imukan, netta yedder-d, yeɛni, l'association-agi-nsen, Lbaraka, isem-is Lbaraka di Waḍiya. Nekkni ad ten-ad-nini, ilaq-awen ad ɛawnen lecɣal-agi. Nnbi ucbiḥ yella yal ass ma yeẓẓal lɛica bac ad nettwali amek yella yehtem s lfuqara u lmasakin. Ma yella ur yečči ara yiwen imeɣban, ad sen-yini atan wagi ur yečči ara, anwa t-yawin s axxam. Yal ass ixeddem akka, kul ma yeẓẓal ṣalat lɛica. Ma yella ulac lɛebd anda-ines, ad sen-yini anwa t-yawin ad yas deg uxxam, ma d amsebrid i yellan. D'ailleurs, yella Abu Bakr Ṣeddiq, yefka-yas Rebbi cci, yeqqar-as nekkini ya Rasul Allah, nekkini acu yettḥewwis ad ten-izwir. Yiwwas ulac lmakla, yettḥiri ad ixdem lxir. Yiwwas ulac lmakla, yenna-yasen ṣeddqem, ṣeddqem ɣef laxert-nwen. Mbeɛd bdan ttawin kullec ur sɛan, kullec ur sɛan. Yenna-yas akkagi Rebbi iḥemmel ad iwali ccɛeb, akka iḥemmel ad iwali imdanen, yeɛni dduklen gar-asen, wa yettɛawan wa. والمؤمن هو الذي يحب لأخيه ما يحب لنفسه، وما يكره، يعني، لنفسه يكرهه لأخيه. Ḥemmel ara ad iqqim i laẓ, neɣ ad iqqim ur yesɛi ara, ad iqqim ixuṣṣ. Ɣef annect-agi, ddin-nneɣ d ddin n lmuɛamala, ddin u lmuɛamala. Ilaq ad tḥusseḍ s gma-k. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, yeɛni, di lḥadit, yeɛni, ameqqran, belli المؤمنون كالجسد الواحد يشد بعضه بعضا، يتحابون، يتعاونون، يتراحمون، يتعاطفون. Taɛaṭuf d wa lmeɛna-ines. I d-gezmeɣ awal-ik s tamemt akken iqqar. Axaṭer ccix dagi ɣur-neɣ tikwal ad ak-inin, ah, wa lweqt-agi atan ččan akk yemdanen, ṛwan akk yemdanen, ur ẓrin ara tikwal, ur ttafen ara akka aṭas imeɣban i yellan akka d-nḍefren, ilaq ad nadi fell-asen. Ilaq ad nadi fell-asen, u ilaq ad nissin, ɛla laqal lǧar, lǧar i iqerben ar ɣur-k, kul yiwen ad yissin lǧar-ines. Ma yella wagi nexdem wagi kan déjà aṭas, ẓer lǧar-inek ixuṣ. Wid yettkikrun di ssadaqa, d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ttkikrun ad ṣeddqen. Walakin llant les associations, yella le Croissant Rouge, tella ccu'un diniya, yella ṣenduq zzakat, yella Laqal lǧar, lǧar i iqerben ar ɣur-k, kul yiwen ad yissin lǧar-ines. Ma yella wagi nexdem wagi kan déjà aṭas, ẓer lǧar-inek ixuṣ. Wid yettkikrun di ssadaqa, d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ttkikrun ad ṣeddqen. Walakin llant les associations, yella le Croissant Rouge, tella ccu'un diniya, yella ṣenduq zzakat, yella Err-as-d i win i yefkan tin n Ṛebbi, ɛawed-it-id, ya Ṛebbi, efk-as-d kter. Ɣef annect-agi, efk ya bna Adam, Ṛebbi ad k-d-iɛawed, ncallah. A ccix, yefsi ufus-is amdan. Yefsi, d wa. Ncallah, ncallah ad ilin ssnen deg ugad-agi yesɛan cci, ncallah. Nruḥ ar, ncallah, nruḥ ar useqsi i ɣ-d-iwwḍen sɣur gma-tneɣ, yesteqsa-d ɣef yidrimen, wid akka i yettbeddilen dɣa idrimen-agi lberrani, l'euro, di ssuq n berra, mačči di la banque. Neṣṣeḥ tura tamsalt-agi d tamsalt n tadamsa, tin iɛeddan zgelina. Wagi ma yella ddula tefka-d amek ilaq ad ilḥu l'amr, ilaq ad ilḥu akken. Tura ma yella nxalef nexdem yiwet kabira min lkabair, ur d-qqareɣ ara akka nekkini. Ur d-qqareɣ ara xaṭer netta iruḥ yebɣa ad ten-ibeddel, iwala anda iteffeɣ lmeṣlaḥa-ines, c'est-à-dire iwala l'intérêt personnel. Wagi ɣef wagi medden ttbeddilen-ten di berra, f ayɣer? Xaṭer ttwalin kan l'intérêt personnel. Zzyada-nni. Zzyada-nni i ttwalin, lameɛna tamurt tesɛa lqawanin, illa amek ad lḥun lumuṛ-agi, i wakken ur d-ttawiḍ ara lmaḍerra i tmurt. Ukan ad uɣalen ar berra, ad yuɣal lmuqar n ssuq sewda, ad yuɣal yeɛni d l'anarchie di ssuq, yeɛni di ddula. Qawanin, illa amek ad lḥun lumuṛ-agi, i wakken ur d-ttawiḍ ara lmaḍerra i tmurt. Ukan ad uɣalen ar berra, ad yuɣal lmuqar n ssuq sewda, ad yuɣal yeɛni d l'anarchie di ssuq, yeɛni di ddula. Aseqsi-ines ɣef tẓallit, ma yeǧǧa Rebbi ad teskiddbeɣ. Aseqsi amezwaru, tenna-d ma yili ladan. Est-ce que ilaq ad tẓalleḍ mubacaratan, neɣ zeɛma ad terǧuḍ 5 dqayeq, 5 dqayeq, 10 dqayeq? Tura am ṣṣubḥ, ṭhur, lɛaṣer, lɛica, ad terǧuḍ maɛlic. Ula arma d nefs n ssaɛa, maɛlic. Nefs n ssaɛa après ladan, maɛlic. Tigad-agi rebɛa-agi d-nniɣ, ṣṣubḥ, ṭhur, lɛaṣer, lɛica. Ma d lmeɣreb, lweqt-ines, وقته قصير. lweqt-ines lixtiyari d amecṭuḥ mliḥ. Wagi mu qqaren lweqt lixtiyari, win Ṛebbi sebḥanu yextar-it i wakken ad neẓẓal deg-s. هو الوقت الذي يجب أن تؤدى الصلاة فيه. Wagi qqaren-as lweqt lixtiyari. Yal taẓallit tesɛa sin lewqat, lweqt lixtiyari u lweqt ḍaruri. Lweqt lixtiyari n lmeɣreb ḍeyyeq. Ḍeyyeq, iḍaq armi d lɛulama, yeɛni yewseɛ i wakken ad itweḍḍa bnadem, yezmer ma yella ad icucef, ad iẓẓal, yekfa. Yeɛni 10 minutes à peu près. Tɣiwleḍ. Ilaq ad tɣiwleḍ. Ɣef annect-agi, wagi ma tsel ladan n lmeɣreb, ad tetweḍḍa, ad tẓall. Ma yella d ṭṭhur, d lɛaṣer, d lɛica, d ṣṣbeḥ, ula ma terǧiḍ un quart d'heure, 20 minutes, une demi-heure, nefs ssaɛa, maɛlic, lweqt lixtiyari ur yettfat ara. Tanemmirt. Steqsi-d ɣef zzwaǧ, zzwaǧ-agi idammen, akken i s-neqqar nekkni, zzwaǧ gar twaculin, idammen, idammen. Tura ilaq ad nferreq. Meqqar zzwaǧ, yelli-s n ɛemti-k neɣ yelli-s n xalti-k, wagi yeǧuz. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuɣ yelli-s n ɛemti-s, Zaynab bint Ǧaḥc. Tagi s lɛaila n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d la famille-ines. Netta tani yefka yelli-s i mmi-s n ɛemmi-s, Ɛli ben Abi Ṭaleb. Ɛli ben Abi Ṭaleb yuɣ yelli-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U Ɛli d mmi-s n ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wala ɣer, yeɛni, dagi Xdiǧa, atan dagi ma twaliḍ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ama i netta, ama yelli-s, zawajen, yeɛni aqrab-agi, tura ma yili une maladie, tella, yettili, ama d idammen, ama kada, kada, yelha yiwen ad ibeɛɛed. Ma yella, yeɛni, c'est prouvé, yella, ur ilaq ara ad nessebɛed cwiya. Asebɛed yelha, wagi qqaren-t-id laṭibba, imejjayen qqaren-d. Ama i ddin, ad k-d-yini mekruh yiwen neɣ acu, ulac lḥaǧa yellan belli mekruh, ula ḥedd ḥadit. Xaṭer kan yella mekruh, ur yettak ara, amek i d-nniɣ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yelli-s i mmi-s n ɛemmi-s. Ur d-yettawi ara netta yelli-s n ɛemti-s, akka. Neɣ acu, ulac lḥaǧa yellan belli mekruh, ula ḥedd ḥadit. Xaṭer kan yella mekruh, ur yettak ara, amek i d-nniɣ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yelli-s i mmi-s n ɛemmi-s. Ur d-yettawi ara netta yelli-s n ɛemti-s, akka. تتمتع في الجنة. Sufella n ccuṛak-agi, d lerwaḥ-nsen, lmataɛ. Xaṭer ṛṛuḥ i d ṣṣeḥ. Asmi i d-yexleq Ṛebbi Adem, lǧetta hamida, ur tbuj ara. D akal, d akal. Ama ddmeɣ kečči d akal, ad texmeḍ keččini une statue. Acu ur tesɛi ara wala meɛna. Mais asmi s-yekcem ṛṛuḥ i Adem ɛalayhi ssalam, نفخ فيه من روحه, yekcem, yebda yettbuji da, yebda seg uqerru, yebda yettwali, yebda yettneffis, yebda iɛeṭṭes-d, yebda tudert, ṛṛuḥ, ṛṛuḥ i d ṣṣeḥ. Ṛṛuḥ i d ṣṣeḥ, d wagi i d lḥayat. Ama lǧetta di lqaɛa, ur tt-isett ara wakal, neɣ tawekka, aweṭṭuf, wagi d lǧetta n lanbiya. Wagi yella lḥadit fell-as ɣef lanbiya, حرم الله الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. Wagi ccɣel bac Ṛebbi ad ten-ikerrem, wagi yella. Ama kra n ṣṣuḥafa, llan kra i d-iqqaren Ṛebbi tani yettkerrim kra n ṣṣuḥafa, yettak-asen ṣṣifa-agi i sɛan lanbiya. U aṭas i d-ihḍren ɣef Sidna Ḥemza. Sidna Ḥemza, asmi yella deg umkan, ẓran mi yemmut di ɣezwat Uḥud, deg umennuɣ-nni n Uḥud, iqqim deg yiwen umkan akken, asmi d-yewwet yiwen, yeɛni, d ageffur aṭas, lǧetta-ines tebda d-tban, iban amek ufan-t akken. Ufan-t akken, ur yebbuja ara. Wagi yezmer Ṛebbi ad ikerrem kra n ccuhada, kra n ṣṣalḥin, yezmer. Lameɛna, lḥadit yusa-d ɣef lanbiya. حرم الله لحم الأنبياء على الأرض. Wagi yella fell-as, ur yettmeččar ara. Tanemmirt a ccix, nruḥ ar yiwen usiwel tura kan akka, d-iwwḍen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, anɛam, lxir. Muḥ Saɛid, lxir. Axi lɛafiya, السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef ddwa-agi, gélule. Gélule-agi i nettfaka, i nettkunsumi. Tettwaxdam s la gélatine, donc la gélatine-agi, nekkni neẓra lmaṣdar, neẓra la notice, nettaf lmaṣdar, la majorité surtout n ddwa i d-ikecmen lxariǧ, kecmen-d la gélatine-agi, xedmen-tt s le porc, c'est-à-dire lḥal. Donc c'est pour ça, ma lḥukm, teqlib lḥukm, u les ḍarura aḥkam, yeɛni, ẓriɣ ahat, yerna ad d-expliquer ɣef leḥwayeǧ-agi, Yerbeḥ a gma, ad tesleḍ i tiririt, ttawil n ṛṛadyu. Tanemmirt ɣef useqsi-inek. Ad nkemmel dima daɣen di tiririt ɣef iseqsiyen. Ṣafiya, twalaḍ akken i d-tezwar awal, zzwaǧ-ines 8 wagguren ayagi, urgaz-is ur nemsefham ara. Tebɣa ad tebru. Tura a Racid, iseqsiyen-agi dayem nhedder, lmefruḍ tura anda nniḍen, xaṭer tadwilt-agi d tadwilt ilaq ad tesleḍ i sin lǧihat. Tura nekkni nesla yiwet lǧiha, lǧiha n tmeṭṭut. Mi ilaq ad nsel lǧiha n urgaz, f ayɣer 8 wagguren-agi, f ayɣer, ad nwali si ssebba i d-usan wuguren, ad nwali amek nehder, wagi ad d-ihder, tagi ad d-tehder. Ad s-nsel, nsel peut-être les deux familles, ad truḥeḍ kan aberru, nezmer ad d-nini directement, la qqareɣ, li'anna ṭṭalaq, aberru, أبغض الحلال إلى الله. أبغض الحلال, illa anda même ḥaram, xaṭer yesɛa ara ssebba, illa anda yili mekruh, ma yili ssebba-ines mecṭuḥet, illa anda yili d lwajeb, ilaq, anda yili ur ttemsefhamen ara, ala lgirra, ala kada, dinna tewweḍ tamsalt ar lḥedd-is. F annect-agi, nekkni ad s-nini ula tatasarraɛ, ur tazzal ara ar uberru. Aberru d lḥel aneggaru. D lḥel, c'est la dernière solution. Qqaren-ak am lɛuḍw, 8 wagguren drus, zemren ad d-ffɣen kra wagguren, yezmer mazal ur tefhim-it ara mliḥ, nettat ur tessin ara lɛeqliya-ines mliḥ, netta kif kif ur yessin ara lɛeqliya di twacult, i wakken tawacult ad tt-nexdem, ad tili zeddiget. Rebbi d asizdig i yebɣa ad yessizdig f lḥaqiqa, ur xelḍen ara, amek i qqaren akkagi, tiwaculin, ur yettili ara lbeɛḍ gar irgazen d tlawin. Imaginez kan ur yettili ara kullec-agi, wagi menɣan, win as-yini tagi d tameṭṭut-iw, win as-yini ala, win as-yini tagi d, yeɛni ad yuɣal si mačči kan la naci, ad yuɣal d lɣaba, ad yuɣal d lḥayawan, insan. Ilaq ad ilint kra tilisa. Tilisa-yagi c'est automatique, illa deg di ladyan, mačči kan ar ɣur-neɣ, illa di lmasiḥiya, illa di lyahudiya, partout llan. Seg wasmi i d-ixleq Rebbi taxelqit, Adam d amezwaru, yenna-yas: يا آدم اسكن أنت وزوجك. Kcem kečči akked tameṭṭut-ik. Atan xelqeɣ-ak tameṭṭut. Tameṭṭut i s-yenna. Ulac dinna lfaḥica, yenna-yas tameṭṭut, tagi d tameṭṭut-ik. Tameṭṭut-ik n leḥlal d ta. Wagi d lxelq amezwaru. Rebbi, lxiṭab amezwaru, yenna-d زوجك, tameṭṭut-ik. A Adam, atta tmeṭṭut-ik, tagi ukud tɛiceḍ, tesɛuḍ dderya, ainsi de suite. Donc, bɣiɣ ad d-nini nekkni, ma yella teffeɣ tamsalt di lɛalaqa gar argaz akked tmeṭṭut ar ur yesɛi ara, yeɛni, nniḍam, d mu neqqar lfawaḥic nekkni. Am العلاقة الجنسية غير مشروعة. Meɛna-s ulac ccṛeɛ, ur tessexdimeḍ ara tama iniga. Ur sen-tenniḍ ara i medden dagi d tameṭṭut-iw, ḥeḍren, d lwali-ines, yefka-yak-tt-id kada. Voilà, min yeffɣen wagi d lmeɛna-ines. Xaṭer tenna-d acu lmeɛna. C'est la relation sexuelle i iḥeṛṛem Rebbi subḥanahu, ma ulac leɛqed gar argaz akked tmeṭṭut. Mačči leḥlal. Mačči leḥlal, hada huwa. Nruḥ ar Muḥ Saɛid, anda k-yenna ddwawit-agi ara ntess akk ar taggara-agi, twalaḍ aṭas n ddwawit i d-nettawi si tmura n lberrani, ayen i k-yenna tikwal ad d-tili deg-s la gélatine, neɣ ayen icudden akkagi twalaḍ ar uḥelluf, neɣ ttekksen-tt-id si lḥayawan. Tura, lmuckil akk ameqqran, c'est que inselmen ur xeddmen ara ddwa. Kan ttwaɛtin n ṣṣeḥ. Ilaq inselm d netta ixedmen ddwa-agi. Fi sinna winna, kan ad k-d-fken azekka ddwa, ben, ṭurrun, ad temmteḍ, ad temmteḍ. Le problème, c'est que nekkni qqaren-am mtexlfin. Ad d-tawiḍ lḥaǧa ḍarura. Ḍarura, akini ḍarura, wagi d ddwa. Tura ad tesseḍ ddwa i d-ixdem yiwen, netta tura yesɛa lqawanin s wacu ad t-ixeddem. Illa ḥaǧa ad s-yinin ur xeddem ara s wa, ur ixeddem ara s wa. Mi yettabaɛ ara ddin-inek. Nekkni ddin-nneɣ, effectivement, llan kra n laḥadit ma txedmeḍ ddwa, ilaq ad yili s leḥlal. U yella lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar: تداووا ولا تداووا بحرام. Asmi d-usan seqsan-d kra min Lyaman, wwin-as-d kra, umi neqqar nekkni lǧuɛa-agi, la bière akkagi, neswi-tt, ma yella asemmiḍ, ma yella kada, nnan-as: hal maɛlic ad tt-nsew ma yella akka? Yenna-as: ala. Yenna-as: فهي داء وليست بالدواء. Yessefhem-asen-d belli ilaq ad tebɛem s ttawil, s leɛqel, belli ilaq ad tebɛem anda yella kan ḥaǧa yelhan, anda i d-yettawi ddwa. Ama min ḥayt, yeɛni, la gélatine-agi tura tkeččem mačči kan di ddwa, tkeččem même di kra n wučči, kra n wuččiyen, u yiwen ma yezmer yatafada l'umur-agi, yatafada, illa un remplaçant, illa xir. Ddwa aṭas n les sortes i yellan, même ddwa aṭas. Ma yella amek ad éviter ayen ikcem deg-s lḥaram, ad ddwa amek yettwaxdem. Ama min ḥayt ḍarura, tinna ccrab iǧuwez-it Rebbi di ḍarura. Aql-ik di ṣṣeḥra ulac acu ad tesweḍ, ad tesweḍ ccrab normal. Aql-ik bac ur tettmettat ara. Winna qqaren-as ḍarura. Winna mi d-yenna Rebbi: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله به فمن اضطر غير باغ فإن الله غفور رحيم. Ma yella yiwen yeḍṭurra ḍḍarura, yeɛni yezmer tarwiḥt-is ad truḥ, ala winna i yellan ulac lbadil, ukan ur t-itett ara ad yemmet neɣ ad ikemmel, winna yaǧuz. Donc, la gélatine neɣ d wayeḍ, winna yaǧuz. Tanemmirt a Ccix, nesɛa asiwel nniḍen i ɣ-d-iwwḍen, Sara, lxir. Lxir fell-awen. Lxir jmiɛ, lxir. Lxir, lɛafiya, lxir. Lxir. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Merḥba. Anɛam. Alors, voilà, nekkini ttẓallaɣ. Allah ibarek. Umbeɛd, des fois, beqquɣ ad xedmeɣ le vernis. Ameɛna, llan wid i d-iqqaren ḥram, parce que yettaweḍ ar lwuḍu. Alors, bɣiɣ ad ẓreɣ lḥukm n le vernis, akka, est-ce que ma yella xedmeɣ le vernis, bṣaḥ yettaweḍ ar lwuḍu, neɣ ala? Aseqsi wayeḍ. D wagi kan i d aseqsi. Allah ibarek. Tanemmirt, Sara. Mazal-iken-id dima di tedwilt n tcerɛit d ddin arma d ttnaṣfa n wass akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya. I lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen, daɣen iberru sabaḍ a Ccix, iwweḍ-aneɣ-d yiwen n useqsi. Anda i k-nnan ad ɣ-d-tfehmeḍ amek ara nexdem rruqya i umdan i yetqellqen neɣ tesma yesɛa uguren akkagi, amek ara s-nexdem akkagi nekkni deg yexxamen rruqya? Ttawil i ilaqen. Mazal-aɣ dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ma tzemrem ad testeqsim qbel ad nsali tadwilt-nneɣ, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Nesɛa aseqsi n ḥedd, lxir? Lxir. Xir jmiɛ, lxir, ɛeslama. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Yerbeḥ, aql-akem-id yid-s, weltma. Ih, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef, mani ɣef Remḍan, lliɣ ɛecka, mbeɛd swiɣ aman. Di Remḍan. Mbeɛd mi llan nnan-iyi-d ilaq ad tuẓameḍ asteggan yiwwas-nni. Ayen 3 ayyam? Amek? Ayen 3 ayyam, ayen? Ih, nnan-iyi-d ṣafi, ṣafi, swiɣ aman-nni di Remḍan, u ṣafi iḍurr-iyi ḥma acḥal mliḥ ass-nni. Mbeɛd steqsaɣ-d, nnan-iyi-d tuẓameḍ asteggan. Yella ṣṣeḥ wanect-agi neɣ? Yerbeḥ, yiwen wass kan i teččiḍ, ḥedda. Yiwen wass kan teswiḍ aman thelkeḍ. Akka i d aseqsi-nni. Yerbeḥ, qqimemt yid-neɣ. Ay d-nniɣ daɣen ɣef yiwet. Ɣef yiwet, xalti. Nsell akken ilaq. Ruḥ kemmel. Xalti, mbeɛd mi tella yemma ad tt-yerḥem Rebbi, tefka-as lɛahd, yemma ad tt-yerḥem Rebbi, tenna-yas, yessi ma tejmeɛ, ḥaca ma mmuteɣ ur d-ttini. Tefka-yas lɛahd, mi tella di ddunit, tefka-yas lɛahd, mi temmut. Temmut, tefka-yas lɛahd. Taggara? Texdeɛ-aneɣ. Tuqa texdeɛ-aneɣ, mbeɛd tuɣal ad n-treggem, tuɣal, Yerbeḥ. Diɣ i d-yenna ccix, d acu, la lḥaṛ, d acu tagi neɣ? Yerbeḥ a weltma, nefhem-d aseqsi-inem, qqim yid-neɣ ad tesleḍ i tririt. Ad neddem, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi qbel i d aɣ-d-iwwḍen, mi yekra-yaɣ-d lweqt ad nernu iseqsiyen nniḍen. Twalaḍ Sara testeqsi-d ɣef tẓallit-ines, aseqsi d-ittuɣalen yal tikkelt ɣef ccbuḥ-agi i icudden ar tlawin akked tẓallit, nnig accaren, tura, ttarrant akka. Tameṭṭut, Rebbi ikellef-itt amek ikellef argaz. Ad tetweḍḍa, ilaq aman ad yaweḍ lǧetta. Deg dayma i d-nettɛawad luḍu, ad yaweḍ, ilaq ad ilin sufella, yeɛni, iccaren ulac acu yellan, ma tetweḍḍa. Kecmen akk waman. Ilaq ad kecmen waman. Bac i wakken ad yili luḍu iṣeḥḥa. Mbeɛd, tebɣiḍ ad terreḍ le vernis-agi après, err-it. Ulac walu fell-as. Ad teẓẓalleḍ mbeɛd s le vernis, ẓẓal s-yes. Lameɛna, ilaq ad teẓreḍ ma yella yexṣer lwuḍu, ad tekkseḍ le vernis-nni. Yeɛni, bɣiɣ ad ttwamerreɣ. Xaṭer iḥebbes aman. Iḥebbes aman. Ɛazil. Ɛazil, iḥebbes aman. Ur ttkeččmen ara, ur ttawḍen ara du tout. U afus d lwaǧeb i wakken ad t-yetweḍḍa yiwen. Mačči am amkan nniḍen, tigecririn neɣ acu. Ilaq ad awḍen waman ar yal, yeɛni, lɛuḍu min aɛḍa lwuḍu, ama d ifassen, ama d udem, ama d iḍarren, ama d ccɛer uqerru, ama ilaq. Wagi, lulama akka i d-nnan, i wakken ad yili lwuḍu iṣeḥḥa. Ma yella le vernis-agi, donc, ad tplaṣit mbeɛd, ad txemmit, d ccbaḥ, tebɣa tcebbeḥ, ad teẓẓal s-yes, maɛlic. Wagi iǧuz mbeɛd, ṣṣalat-ines ad yili ṣaḥiḥa, ṣṣalat-ines. Tanemmirt. Ḥedda tenna-k Remḍan, twalaḍ fehmeḍ-d aseqsi-ines n ḥedda. Lamer-agi. Wagi ilaq ad txedmeḍ. Yeɛni k-iseqsi Rebbi, ma yella iseqsi-k lmeɛna-s k-iḥaseb. Lmeɛna-s imma lḥasana, imma sayyi'a. F annect-agi lɛahd yiwen ilaq ad t-ixdem. Ad iggal neɣ ad ifk nnedr, ad inder ya Rebbi, ad ifk. Ur thedder ara. Ur hedder ara, ur ttak ara lɛahd ayen ur zmireḍ ara. Ayen ur zmireḍ ara, awi-d kan nniya, ini-d ncallah ad xedmeɣ ayen i zemreɣ, ncallah ad ɛawneɣ, ur qqar ara lɛahd. Lɛahd, yewɛer lɛahd. Ur ilaq ara ad tefkeḍ lɛahd. Axaṭer lɛahd ma yella tefkiḍ ilaq ad teṭṭfeḍ deg-s, u ma yella tweɛdeḍ yiwen ilaq ad, xaṭer ur tettaṭṭafeḍ ara lwuɛud-inek kada, ṣifa min ṣifat lmunafiqin. Tessiwḍeḍ awal-ik. D ṣṣifa ur yelhan ara, u yenna-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, أربع صفات من صفات المنافقين، إذا حدث كذب، ma yella ihedder ad yeskiddib, ṣifa n nnifaq, walɛiyadu billah, lḥaǧa n dir. Yenna-d kadalika, إذا عاهد غدر, illa ṣṣifa-yagi, ad ifk lɛahd, mbeɛd ad iɣader, ad ixun, fehmeḍ, ad yuɣal ar deffir, ur yettaṭṭaf ara, اؤتمن خان، وإذا خاصم فجر, akka, ṣṣifa-yagi ur ilaq ara ad tili ar lmumen. Tura ma yella twala belli ur yezmir ara acu sen-tini, mais mačči ilaq ad taweḍ amek i d-teḥka tagi tura, daymen ɛla ḥsab acu d-teḥka, tenna tuɣal même tettnaɣ-iten, mačči kan, yeɛni mačči kan lɛahd, tuɣal plus que ça, d lḥaǧa ur ilaqen ara, annect-agi ad yili dans une famille, parce que c'est la famille tagi, xalti-s, u lxala, ula di ddin n lislam, amzun d yemma-s. الخالة بمنزلة الأم. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yefka même mu neqqar nekni, aqcic amecṭuḥ ma d-iqqim temmut yemma-s, yettruḥu ar xalti-s. الخالة أولى, mi s-steqsan anwa ay iṛebban aqcic-agi, yenna-yasen الخالة. الخالة أولى بالأم. Ruqya a Ccix Milu, mdan izmer ad texdem iman-is tisurtin n Leqran, neɣ? Tisurtin n Leqran, ruqya ccerɛiyya, amek i yella ixeddem Nnbi ucbiḥ, yeqqar-d kra n tsurtin, effectivement, yettmessaḥ s yes-sen, tella Lfatiḥa, tagi d tamezwarut, Umm Lkitab, Fatiḥatul Kitab, d nettat Umm Lkitab, d nettat i yesɛan akk lajer ameqqran ar Rebbi, s yes i xeddmen ruqya ula d ṣṣuḥaba, ad d-ɣren Lfatiḥa ɣef yiwen, ɣef umdan-nni, yetqelqen ɣef uqerruy-is, ad tt-id-iɣer yiwen ubrid, sin, tlata, yezmer ad tt-iɣer tani daxel n waman, ad isew aman-nni, yezmer ad yernu, yeɛni, gar ifassen-is, ad iɣer Lfatiḥa, ad yernu Lfalaq, ad yernu Nnas, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, deg ifassen-is, ad imseḥ akk lǧetta-ines, ad iruḥ l-stress-agi, ad iɣer kra n layat nniḍen kadalika i yessen. Ncallah, amek qqaren, Rebbi ad isruḥ akk iɣeblan ɣef lmumnin, ncallah. Ad yefk Rebbi ṛṛeḥma, ncallah. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-issawlen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir.